I 1969 bunaíodh Gaeltacht Bhóthar Seoighe in Iarthar Bhéal Feirste. Scéim na dTithe a tugadh ar an tionscnamh féinmhaoinithe seo a raibh 5 theaghlach páirteach ann ar dtús. Cheannaigh siad féin an talamh, d'oibrigh siad amach na pleananna agus thóg siad na tithe lena lámha féin. Sna seachtóidí is na hochtóidí, de réir mar a bhí na trioblóidí ag dul in olcas ar na sráideanna, bhí an Ghaeilge ag treisiú taobh istigh den phobal beag seo. Sa phobal níos leithne in Iarthar Bhéal Feirste, ní fada go dtiocfadh glúin úr de Ghaeilgeoirí i réim agus modhanna úra acu leis an Ghaeilge a neartú sa phobal. Bhí toradh mór ar a saothar. Ceann de na físeanna a bhí ag an phobal go mbeadh siad ábalta an Ghaeilge a oscailt don phobal mhór. Agus cad é rinne Nóra? Thit sí ina codladh anois. 9 a chlog. Cad é rinne sí? Mhúscail sí! Ag an am sin bhí an-chaint ann fá dtaobh de an tumoideachais. Bhí mise i mo mhúinteoir mé féin ag an am, bhí mise ag teagasc i scoil Bhéarla ag an am. Phléigh mé féin agus Aidan b'fhéidir an deis a thapú, mise éirí as mo phost agus tairiscint don phobal go mbeinn sásta a theacht isteach mar mhúinteoir don naíscoil tumoideachais, don naíscoil a bheadh foscailte don phobal i ginearálta. So, in Eanáir 78, fosclaíodh an chéad naíscoil buan do pháistí nach raibh an Ghaeilge mar teanga baile acu. Anois, inné bhí scéal againn faoi éan. An cuimhin libh an scéal a bhí againn inné faoin éan? Cad é an scéal a bhí againn? Go fírinneach bhí dhá scéal againn. Bhí aon dá scéal againn faoi éan inné. Is rud iontach réabhlóideach a bhí in sa chéad naíscoil seo. Is rud réabhlóideach a bhí in i Bóthar Seoighe mar rud ann féin agus bhí an réabhlóid seo ina réabhlóid an-tábhachtach a chuir tús leis an ghluaiseacht a tchí muid anois, an ghluaiseacht sin a d'athraigh treo forbairt na Gaelscolaíochta fríd an Tuaisceart. Fhad le 1978, riar an bhunscoil Ghaeilge ar pháistí a bhí ag tógáil le Gaeilge. Ní fada go mbeadh an scolaíocht Ghaeilge ar fáil do chách. Go luath sna hochtóidí, spreag an chomhthéacs polaitiúil go leor daoine i dtreo na teanga fosta. Arís eile, tháinig méadú suntasach ar líon na scoláirí bunscoile. In ainneoin sin, ní bhfuair an scoil maoiniú stát ná aitheantas oifigiúil ón Roinn Oideachais. An freagra a bhí ag pobal Bhóthar Seoighe ar seo ná féin-mhaoiniú. Agus chuir siad lena n-iarrachtaí le hairgead a bhailiú don scoil. Ní raibh an obair seo gan dua. Bhí sé deacair go leor. Bhí sé deacair ag na daoine uilig. Airgead gann agus in amannaí daoine dífhostaithe. Ach ar bhealach éigin gí go raibh na constaicí sin ann, bhí muid ag baint sásamh agus sult as go raibh muid in ann borradh éigin a dhéanamh i saol na Gaeilge. Bhí íobairtí le déanamh ag roinnt daoine go háirid but níor chuala mé duine ar bith acu ag gearán ariamh. Bhí comhfhreagras ag dul ar aghaidh leis an Roinn Oideachais, sílim, ón chéad lá a dtáinig pobal Bhóthar Seoighe le chéile. Cuid de na hargóintí a chuir an Roinn Oideachais suas, sa deireadh thiar ní raibh mórán substaint leo. Bhí fadhb acu go raibh an scoil seo ann agus Gaeilge, Gaeilge mar mheán cumarsáide sa scoil. So bhí deacrachtaí cineál acu maidir leis an coincheap. Taobh thiar de sin fosta ar ndóighe ag an am sin déarfainn go raibh naimhdeas i gceist chomh maith, gan daoine ábalta glacadh leis an Ghaeilge. Ainm ar bith eile? Cad é faoi, cad é an Gaeilge ar Riverdale? Gleann na Gabhann an t-ainm ar an Ghaeilge agus. Achan mionrud a chuir siad suas b'éigean sin a leanstan agus b'éigean sin a bhualadh le hargóintí. Agus píosa ar phíosa bhí sin, bhí sin ag tarlú. But an rud nach dtiocfadh leis an Roinn seasamh os a chionn a thuilleadh agus ar bh'éigean dóibh géilleadh air, b'shin uimhreacha. Ó ní fheicim linn cé acu linn is fearr. Fan go dtí go dté tú ansin. Fan am a bhfuair an scoil aitheantas, maoiniú ón Roinn Oideachais, bhí thart 130 páiste ar an scoil. Bhí fhios acu fán am sin, i ndiaidh 13 bliana, nach raibh an scoil ag dul a imeacht, go raibh na daoine mire seo ag dul a choinneáil ag dul go dtí go bhfaigheadh siad bunscríbe amach. Agus ba sin rud mór. Sa bhliain chéanna, 1978, rinneadh iarracht leis an chéad mheánscoil Ghaeilge a bhunú. Ach níor mhair sí. Tharraing pobal Bhóthar Seoighe barraíocht orthu féin an iarraidh seo. Bhí díomá an domhain orm nuair a tharla sin. B'é an rud a ba mhó a chuir brón orm nuair a b'éigean dúinn éirí as nó b'é an chéad uair le mo shaol a mb'éigean domh ligint de rud éigin ar chuir mé tús leis. Na mná a d'iompair an mheánscoil sin, bhí triúr acu a raibh céimeanna ollscoile acu agus tháinig múinteoirí eile, Pádraig Ó Maolchraoibhe, Fergus O'Hare, Finbarr Dinan, tháinig siadsan, múinteoirí cáiliúla scoileanna eile, tháinig siadsan isteach a teagasc nuair a bhí fáil acu a dhéanamh agus is scoil ceart agus oideachas ceart a fuair na páistí. Ach bhí, bhí, bhí an t-ualach rómhór ó thaobh airgid de. Bhí sin cruaidh, caithfidh mé a admháil is droch-am i mo shaol a bhí in sa rud go ginearálta, sa mhéid is gur mhothaigh mé sort of gur theip ar an, ar an mheánscoil. Agus fosta go raibh, nach raibh de rogha againn ach na páistí a chur ar scoil Bhéarla agus ar dhóigh éigin, fíor rinne muid amach, caithfidh, caithfear dul ar aghaidh ar dhóigh éigin. Ní raibh rud éigin acu mar pobal chun dul chun tosaigh leis agus chinntigh tuismitheoirí s'agamsa agus clann eile Mhic Sheáin go dtabharfadh siad faoi scoil Ghaeilge eile a aimsiú sa tír dúinne. Gan meánscoil Ghaeilge ar fáil ó thuaidh, d'fhreastail na deirfiúracha Nuala, Deirdre agus Colma Nic Seáin agus a gcol ceathar Caitríona Nic Seáin ar Choláiste Íosagáin i mBaile Átha Cliath. Thug Baile Átha Cliath an tuiscint domh go raibh rud éigin ar leith ar siúl againn. Ach bhí orm a bheith taobh amuigh de Bhóthar Seoighe ag amharc isteach arís gur aithin mé an tionchar a dtiocfadh leis a bheith aige ar athbheochan na teanga. You know, ag an pointe sin bhí mise ag rá, well, you know, tá daoine eile in sa tír atá ag amharc ar, ar Bóthar Seoighe agus ag rá tá rud éigin speisialta ag dul ar aghaidh agus b'fhéidir gur sin rud éigin a ba chóir bheith ag dul ar aghaidh in áiteanna eile sa tír. Go dtí an pointe sin nuair a thuig mé sin. Sna hochtóidí tháinig glúin eile chun tosaigh a bhí go mór faoi thionchar ag gníomhaithe, meon agus uaillmhian phobal Bhóthar Seoighe. The circulation of Lá is limited as yet, but they hope to expand. At present, they publish 600 copies a day, and nearly 200 of those are sent to Dublin by train. It's now or never. It's our generation will establish the uh, revival of the language or will see to its death. An rud is mó a mheall mise i dtreo na teanga mar nuair a thuig mé go raibh iarracht ar bun Gaeltacht uirbeach a chur ar bun anseo i mBéal Feirste ar Bhóthar Seoighe, thuig mé gur daoine speisialta iad, ceannródaithe a bhí ag iarraidh rud inteacht faoi leith a dhéanamh. Thuig mé gur mhaith liom a bheith páirteach insa rud sin agus mo sciar féin a dhéanamh agus léigh mise faoi iarrachtaí a rinneadh roimhe seo nuachtán laethúil a chur ar bun agus shíl mé, ba mhaith liomsa a leithéid seo a dhéanamh i mBéal Feirste. Thosaigh muid amach le páipéar seachtainiúil, Preas an Phobail, agus i ndiaidh roinnt blianta d'athraigh muid é go dtí páipéar laethúil. Bhí muid iontach tiomanta gur na meáin chumarsáide an áit a bhí muidne ag iarraidh a bheith ag forbairt agus ag fás. Meáin chumarsáide in sa chiall is leithne sin drámaíocht, mar shampla, le Aisteoirí Éireann Dráma, raidió le Raidió Fáilte. Bhí muintir Bhóthar Seoighe i gcónaí mar eiseamláir againn. Bhí siad ag tiomsú airgid ar 20 bealach agus nuair a chuaigh muidne le Preas an Phobail agus ansin le Lá, nuair a chuaigh muid ag iarraidh airgead a thógáil, bhí fhios againn láithreach. Ní théann tú chuig an stát, déanann tú an rud a dhéanann muintir Bhóthar Seoighe, téann tú thart ag iarraidh ar an phobal a bheith ag tacú leat. Mar sin, bhí muid ag iarraidh ar bhealach foghlaim uafa, ach bhí sé iontach aisteach mar bhí siadsan i gcónaí ag amharc orainne is ag cur muinín mór ionainne agus ag fáil inspioráid de shórt éigin uainne. ag feiceáil go raibh daoine óga ag teacht agus ag déanamh aithrise agus ag déanamh an rud céanna agus b'fhéidir rudaí nach ndearn siadsan. I 1988, rinneadh iarracht an athuair le meánscoil lán-Ghaeilge a bhunú i mBéal Feirste. Tháinig Gearóid Ó Cairealláin agus Aoife Ní Riain chun tosaigh, bhí siadsan i ndiaidh a gcuid páistí a chur ar Bhunscoil Phobal Feirste agus d'iarr siad orm suí ar choiste a bhí ag smaointiú ar mheánscoil eile a bhunú. Bhí áthas an domhain orm a bheith ceangailte le hiarracht eile. Tharla sé go bhfuair mise amach go raibh an sean-eaglais Preispitéireach anseo a bhí ar bhealach ag dul ó mhaith. Is tháinig mé síos ag labhairt leis na húinéirí faoi cúpla ceann de na seomraí spárálta a fháil leis an mheánscoil a lonnú ann agus dúradh liom, bhuel, dá dtiocfadh leat dream a chur le chéile, beidh an áit uilig ar fáil mar bhí na daoine a bhí istigh ann ag an am ag bogadh amach. So, chuaigh mé féin agus Séamus Mac Seáin agus shuigh muid síos agus bhuel, dá mbeadh an áit uilig againn goidé an rud a ba mhaith linn a chur isteach ann agus scríobh muid amach liosta. Ba mhaith linn áit fá choinne an mheánscoil, oifig don nuachtán Lá, amharclann agus bialann agus siopa leabhar mar bhí siopa leabhar ann i mBéal Feirste ag an am ach bhí sé i gcónaí ag bogadh ó áit go háit. D'éirigh leis an choiste infheistíocht a fháil ó Making Belfast Work. Bhí go leor airgid acu le léas bliana agus osclaíodh Cultúrlann McAdam Ó Fiaich agus Meánscoil Feirste i 1991. Glacadh céim mhór eile chun tosaigh. Nuair a smaoiníomar siar ar an chéad lá, ní raibh ann ach naonúr páiste ar an chéad lá ar an chéad bhliain. Tá sin cinnte fíor mar chonaic mé iad agus chonaic mé iad mé féin, naonúr páiste. Chuaigh muid chuig an Roinn Oideachais sular thosaigh muid an scoil, dúirt muid leo go raibh muid ag dul scoil a thosacht, ní raibh muid ag dul teacht chucu ag lorg airgead ón chéad lá, bhí muid ag dul tús a chur leis an scoil, chuir muid fáilte roimh na cigirí teacht isteach, tchífidh sibh go bhfuil na páistí ag fáil oideachas den scoith agus i ndiaidh 3 bliana tá muid ag dul teacht ar ais chugaibh agus ansin tá muid ag dul iarraidh oraibh an scoil a mhaoiniú. Seo bhur seans le leis an rud ceart a dhéanamh den Ghaeilge den chéad uair. Sa darna bhliain tháinig seachtar breise isteach, sa tríú bhliain tháinig 36 breise isteach. So chuaigh muid ag an Roinn Oideachais agus dúirt muid ok, tá muid anseo, tá muid ag iarraidh oraibh an scoil a mhaoiniú agus dhiúltaigh siad. Agus ansin dúirt muid, well ok, anois tá muid ag dul feachtas a thosacht. De réir mar a bhí an feachtas le haitheantas agus maoiniú a chinntiú don mheánscoil ar siúl, bhí aird an domhain ar thuaisceart na hÉireann mar gheall ar an phróiseas síochána. Chuaigh an aird seo chun leasa an fheachtais. D'éirigh linn an scoil a chur suas na príorachtaí maidir leis an phróiseas síochána. Is cuimhin liom gur úsáid muid an téarma an test litmus. Mura bhfuil sibh ábalta scoil bheag Ghaelach a shocrú, cad is fiú próiseas síochána? Cath an lae a bhí ann, ach d'éirigh linn sa deireadh. Ok, ceist amháin. Nuair atá tú ag labhairt le John Major, an gcuirfidh tú ceist air fá dtaobh de an airgead don scoil? When you're talking to John Major, will you raise the question about no funding for the school? Yeah, all right. Very good. Good question. We'll raise that. Tamall ina dhiaidh sin, chuala mé an scéal gur dhúirt John Major, an fáth go bhfuair muid an cruinniú sin ná gur scairt John Major ar Sir Patrick Mayhew agus dúirt sé leis. Everywhere I go I'm getting hassle about some Irish school on the Falls Road. Fix it. I 1996, chinntigh Státrúnaí an Tuaiscirt, Patrick Mayhew, maoiniú agus aitheantas don mheánscoil. Tharlaigh sé seo i ndiaidh 5 bliana a éileamh. Rinne mé cóisir i mo chroí mar i ndiaidh streachailt na bhlianta bhí bua faighte againn mar ansin bhí muid ábalta an mheánscoil a bhogadh ar aghaidh céimeanna eile agus bhog sí ar aghaidh agus go dtí go raibh sé ró-mhór don Chultúrlann agus go raibh air bogadh amach go dtí an foirgneamh s'aige féin agus anois tá an tá Coláiste Feirste ar cheann de na hionaid oideachais is fearr sa tír seo. Tá Coláiste Feirste anois suite thuas ar an Ard in Ard na bhFeá, Bóthar na bhFál. Cúpla céad slat ón Chultúrlann, áit ar bunaíodh an scoil. Tá breis agus 500 scoláire ann agus scoth na n-áiseanna nua-aimseartha. Tá ionad ar leith ann a riarann ar pháistí le riachtanais ar leith, agus is í Emer Mistéil, duine de bhunadh Bhóthar Seoighe, atá ina bhun. Is comhordaitheoir riachtanas bhreise mé ar an scoil agus tá mé mar bhainisteoir ar an ionad ins an scoil agus ar an tsoláthar do dhaltaí le riachtanais. Má dhéanaimse seo ar faoin smig s'aige, bíonn sé chomh sásta. Tearmann atá ann, áit is féidir leis na páistí dul, so na páistí a bhfuil deacrachtaí sóisialta acu nó deacrachtaí mothúchánach acu, bíonn siad ansin agus tá foghlaim ar leith ag tarlú ansin do dhaltaí nach féidir leo freastal a bheith acu ar an churaclam ar chor ar bith ar chúiseanna éagsúla. An dearcadh atá agam ar an tsaol agus ar pháistí agus ar an fhoghlaim, tháinig sin go huile is go hiomlán ó na cuimhní cinn agus ón eispéireas a bhí agam ar Bhóthar Seoighe. Níl léamh ná scríobh ná inse béil ar tábhacht tábhacht na dtithe, tábhacht na scoile, tábhacht an eispéiris. Ní mé gan Bóthar Seoighe, ná na tuismitheoirí, ná an comhluadar agus na daoine ansin. Bhí sé chomh draíochtúil agus is cinnte gur go ndeachaigh mise leis an oideachas agus leis an teagasc agus leis an díriú ar pháistí le riachtanas orthu mar gheall air sin amháin. Fuair muid grá agus cothú, rud atá in easnamh go minic, go háirithe sa lá atá inniu ann, agus tá trua ollmhór agam do pháistí nach bhfuil sin acu ins an tsaol s'acu, ach sin an rud a fuair muidinne ó achan teach, ní hé amháin in uimhir a 50, ach in achan eile teach ar Bhóthar Seoighe. Cuireadh síol na scolaíochta lán-Ghaeilge ó thuaidh ar Bhóthar Seoighe. Tá anois 84 scoil i dtuaisceart na hÉireann a chuireann an Ghaelscolaíocht ar fáil. Sa lá atá inniu ann, tá dhá mheánscoil lán-Ghaeilge ó thuaidh, Coláiste Feirste agus Gaelcholáiste Dhoire, áit a bhfuil Diarmuid Ó Bruadair, de bhunadh Bhóthar Seoighe, mar phríomhoide. Cad é mar tá an ordóg? Maith go leor. Tá sé níos fearr anois, an bhfuil? Ok, Séanna, níl tú tinn inniu, an bhfuil? Maith sibh, a chailíní is gasraí. Ok, Cian? Maith thú, Áine. Fear deireanach isteach, eh? Achan mhaidin. Chéad duine amach, fear deireanach isteach. Sílim le 40 bliain anuas go bhfuil athrú suntasach tagtha ar an dearcadh a bhíonn ag daoine i leith na Gaeilge agus i leith an méid a bhí ar siúl ar Bhóthar Seoighe agus i measc pobal na Gaeilge i gcoitinne. De réir mar a chonaic an phobal goidé a bhí cruthaithe ar Bhóthar Seoighe agus tríd an bhunscoil go háirithe, go raibh pobal ar fud na cathrach agus ar fud na tíre a rá ba mhaith liomsa mbeidh mo pháistí ábalta an dá theanga a labhairt go flúirseach agus you know ba mhaith liomsa an rud a chruthaigh an phobal sin. Luaigh cúpla duine sna ranganna fá dtaobh de dhul go Tayto Park. Cad é do bharúil fá dtaobh de sin? Tá zú ann agus ainmhithe agus thiocfadh linn cluichí a imirt. Thiocfadh linn dul ag snámh agus tá cineál amharclann acu, dtig leat a dhéanamh isteach i bpictiúrlann. Is féidir linn like like achan rud a dhéanamh yeah. Say na daoine ar mhaith leo dul ag snámh, is féidir leo dul ag snámh agus na daoine ar mhaith leo spórt a dhéanamh, is féidir leo spórt a dhéanamh. Aye, rud éigin mar sin. So beidh muid ag fágáil Tá mise i mo chónaí ar Bhóthar Seoighe go fóill agus tá mo pháistí á dtógáil agam trí mheán na Gaeilge. Breathnaím ar Bhóthar Seoighe mar an inspioráid agus an áit a bhfuair mé an suim agus an grá don Ghaeilge agus mothaím. go bhfuil an t-ádh liom ar ar chuid mhór leibhéalacha, go raibh an tógáil agam ar Bhóthar Seoighe, go bhfuil mé ag obair sa lá atá inniu ann i ndomhan na Gaeilge i nGaelcholáiste agus go bhfuil mé ábalta b'fhéidir leanstan ar aghaidh leis an dúshraith a cuireadh ag na tuismitheoirí s'agam féin agus ag muintir Bhóthar Seoighe. Rinne achan duine a tógadh i nGaeltacht Bhóthar Seoighe a gcuid féin den Ghaeilge. Tá go leor acu ag brath ar an teangaidh lena mbeatha a thabhairt isteach. Agus dalta a dtuismitheoirí, tá dóigheanna úra aimsithe acu le Gaeilge a úsáid mar theanga gnó. Is comhlacht traenála é Gaelchúrsaí a bhunaigh muid i 2011. Tháinig sé amach as gá a bhí ann traenáil Gaeilge a thabhairt d'earnáil na Gaeilge le riachtanaisí an earnáil a chomhlíonadh. Tháinig sé go cinnte amach as an fás sa phobal. Tá 5 fostaithe againn agus chuir muid 264 fríd traenáil anuraidh. Sin an rud atá galánta fán bóthar a thaistil an pobal Gaeilge i mBéal Feirste ná tháinig rudaí ó rudaí eile ar dhóigh b'fhéidir nach raibh duine ar bith ag dúil leis. Duine eile a tógadh ar Bhóthar Seoighe agus a bhfuil bealach samhlaíocht aimsithe aici leis an teangaidh a chur chun tosaigh ná Caitríona Nic Seáin. Is múinteoir í a bhunaigh an comhlacht foilsitheoireachta An tSnáthaid Mhór lena fear céile an t-ealaíontóir Andrew Whitson. Ansin, faoi dheireadh, scairt Dónall. Tá an long mhara ag teacht isteach! Rith na páistí fhad leis an uisce agus. Is rud iontach leabhar a bheith in do lámh a chruthaigh tú féin agus is rud draíochtach sin mar is rud é a théann i bhfeidhm ar dhaoine mar chuaigh leabharthaí i bhfeidhm orm féin i mo shaol uilig agus is eochair eile é ar an domhan. Tá scéalaíocht an-tábhachtach agus ár scéal féin iontach tábhachtach agus ar ndóighe déanann muid an dá rud sin a nascadh sa chomhlacht foilsitheoireachta atá againn. Tá suim againn ins na seanscéalta a chaomhnú agus a chur ar aghaidh ach tá an-suim againn fosta rudaí nua a dhéanamh, rudaí nua-chumtha a chur os comhair an tsaoil. Nuair a bhunaigh muid an tSnáthaid Mhór, ag an am sin bhí muid ag obair le Seán Mac Aindreasa, nach maireann, agus bhí muid ag caint ar gur chóir go mbeadh cur síos éigin ann ar an chomhlacht agus go dtáinig muid ar an smaointe seo, Drillinne sean-snáithe, fíon éadach úr. Ach sílim go bhfuil sé iontach suimiúil fosta mar mar cur síos ar ár muintir féin agus ar Bhóthar Seoighe. Bhí an-suim acu ins an sean ach nach iontach go bhfuil an nua déanta acu agus tá an nua cruthaithe acu. Ar an iomlán, tá 22 teach ar Bhóthar Seoighe anois a bhfuil an Ghaeilge mar theanga an tí iontu. Teaghlaigh óga ach uilig agus daoine óga ansin a tógadh nach dtuigeann cad é an rud é Gaeltacht Bhóthar Seoighe. Díreach cónaíonn siad ansin, Gaeilge acu agus sin é. Agus sin rud ar bhealach a bhí muid ag santú, go dtuigfeadh daoine gur gnáthchuid dá saol atá ann gan iontas ar bith a dhéanamh de. Sin deireadh, níl talamh ar bith fágtha agus más maith le duine éigin Gaeltacht eile a bhunú, ar a laghad tá, tá prionta gorm ann. Anocht sa Chultúrlann, 50 bliain ó cuireadh bunchloch an phobail seo, tá baill de ghlúnta de phobal Bhóthar Seoighe i láthair den chéad léiriú de dhráma úr a insíonn a scéal. Ar mhaith leat pleananna na dtithe a fheiceáil? An bhfuil siad againn ansin? Tá! Thug Seán Dubh iad ag an chruinniú tráthnóna. Tá muid ag bualadh le muintir Dún Dónall ar an Aoine beag seo agus má taitníonn an suíomh sin le an duine, beidh an chéad chéim eile chun tosaigh déanta againn. Nach mothaíonn tú go bhfuil Dún Dónall píosa beag, bhuel. Píosa beag cad é? Píosa beag taobh amuigh de limistéar Bhéal Feirste. Ní sin go díreach an fís a bhí againn le Gaeltacht uirbeach. Like, is rud iontach é go bhfuil muid ag brú ar aghaidh chun scoil a bhunú ach. Ní sin deireadh na hoibre. Bhuel, tá muid ag casadh le muintir Shráid Bombay anocht, an sean-bhothán a iarraidh orthu. Yeah, agus ansin beidh seomra ranga againn. Ach ní sin deireadh na hoibre. Bhuel, tá bean deas, múinteoir ag teacht síos ó Thír Chonaill amárach chun bualadh linn. Yes. Tá moladh mór tuillte ag na daoine a thug an athrú seo chun cinn. Tá an Ghaeilge anseo agus níl sí ag imeacht áit ar bith. Tá muid anois mar chuid lárnach nasctha den phobal anseo ar dhóigh nach raibh muid thiar ins an lá. Bhí muid ag dúil le scoil s'againne amháin a choinneáil ag dul. Níor shíl muid go spréad sé. Taispeánann an fás sin duit an méid dúil agus an méid báidh a bhí ag muintir Béal Feirste agus Doire, an Tráigh Bháin, Iúr Chinn Trá, daoine a thug an grá don chultúr dona chuid páistí in éadan na deacrachtaí uilig agus na baic uilig a bhí curtha insa bhealach. Sílim go bhfuil cúis mhór againn uilig a bheith sásta leis an méid atá bainte amach. Ag an am céanna, níl muid gan dúshlán agus ní dhéanann sé maitheas ar bith dúinn suí siar ar na rámhaí is a rá bhuel tá gach rud déanta agus níl a thuilleadh le déanamh. Tá cuid mhór le déanamh go fóill. Tháinig glúin amach, tháinig fríd an córas ar fad, atá tiomanta, atá Gaelach agus tá siadsan anois ag brú an rud ar aghaidh agus beidh siadsan ag déanamh rudaí nach ndearna muidinne, nach ndearna muintir Bhóthar Seoighe. But an rud is tábhachtaí ná an pobal agus ag brú an rud chun tosaigh. Má tá rud éigin speisialta againn anseo, Tá sé suas dúinn é a choinneáil, dúinn féin agus don chuid eile den domhan. Sílim go bhfuil sé ceart a rá go raibh bunú Bhóthar Seoighe agus na hiarrachtaí a d'éirigh as sin ag croí lár an phobail. Tá muid ag leanúint bhur sampla. Tá muid ag leanúint linn agus. Níor ghéill sibhse riamh ní ghéillfidh muidinne agus tá dream ag dul a theacht inár ndiaidh nach ngéillfidh ach an oiread. Gheobhaidh siadsan spreagadh ón dream a chuaigh rompu.